Nagaland te single use plastics aro single use plastic bottles khan chola pra environment te bishi diktar ania nimite governor pra etu khan pura bon kuri dia janai dishe August 1 pra. Itia toh state te ki laga micron sulibi single use plastic carry bag aro pani soft drinks khan laga 1 liter niche single use plastic bottles khan cholabole naparibo aro etu ban ke namanile action lobo koishe. District task force khan strict pra sabole ase aro vigilance squad khan pra plastic khan stock kuria, bag kuria, sale kuria aro chola monitor kuribo. Niyam namania laga sobse poila galti karne rupees 10,000 fine hobo, second time te rupees 20,000 fine hobo aro etu piche khan te business khan laga permit cancel khan bi kuri jabo koishe. DTF pra hodai monitor kuri kena quarterly meeting lobole ase. Janai dibo ki etu phase la opor June 20 te special task force pra meeting loishe.